Kompañia lokál ida kompra ai-moruk item sia, maibé item neen sosa la tuir espesifikasaun. Iha fulan Janeiru tinan 2025 ne'e, Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku halo adjudikasaun direta ba kompañia lokál Wera Merigo hodi kompra ai-moruk antibiótiku item sia. Nune'e iha fulan Abríl ne'e, kompañia konsege kompra ai-moruk antibiótiku item sia ne'e, maibé item neen la tuir espesifikasaun. Nune'e ekipa RNI husi Ministériu Saúde halo inspesaun no verifikasaun rejeita ai-moruk item neen ne'e. Problema ne'e akontese duni iha kompañia ida naran Wera Merigo, ne'ebé ke iha momentu ne'e nia mós parte kompañia lokál ne'ebé ke manán projetu iha INFB, i wainhira nia fornese produtu ne'ebé ke nia mensiona kontratu laran, maibé iha item balu la kondiz ho spek ne'ebé ke mensiona kontratu. Entaun parte INFB foti kedas ninia pozisaun, liuhusi ekipa RNI halo rejeisaun. Parte RNI informa kedas mai iha diresaun kompras, hodi diresaun kompras mak iha kompeténsia atu kontaktu ba kompañia refere, hodi halo substituisaun. Aleinde ne'e, kompañia lokál ne'e mós kompra ai-moruk la'ós iha nasaun ne'ebé define ona iha kontratu, maibé kompra fali iha nasaun seluk. Nune'e mós ai-moruk sira-ne'e la embalajen ho kaixa husi produsaun, maibé tau fali iha kaixa seluk. Ho problema ne'e, Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku halo karta urjente ba empreza durante semana rua, hodi husu atu kompra hikas ai-moruk tuir espesifikasaun ne'ebé iha, hodi substitui ai-moruk sira ne'ebé sosa la tuir espesifikasaun. Ami fó sira tempu semana rua resin, konsege sira substitui duni item hirak ne'ebé ke mensiona kontratu. I hirak ne'ebé ke la mensiona kontratu ou substitui sees husi kontratu, ami agora asegura hela iha parte RNI nia fatin. INFN liuhusi ninia ekipa RNI halo kedas xamada ba iha fornesedór, hodi mai repake kedas ninia kaixa ida ne'ebé ke la tuir spek iha kontratu. Por ezemplu, mai tau fali iha kaixa seluk ida, dos seluk ida, devia dos, mai kompletu kedas dos fábrika nian, maibé mai fali ho dos seluk, ida-ne'e ami mós toma pozisaun ida-ne'e, agora daudaun parte kompañia finaliza ninia obrigasaun ida-ne'e. Prosesu normál ba kompra medikamentu tinan 2025, Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku realiza ona kontratu ho kompañia lokál no internasionál ne'ebé manán tenderizasaun no daudaun ne'e iha ona prosesu kompra. Tuir dadus estoke ai-moruk iha armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, daudaun ne'e disponivel 70% no estoke mamuk 30%. Santina de Jesus, Antoninhos Malai, GMN.